Assalamualaikum teman-teman, balik lagi bersama aku. Video kali ini aku mau mukbang. Di sini udah ada apa ya ini namanya? Jamur kuping atau apa aku nggak tahu lah. Terus ada telur, ada ikan tongkol, ada sambal, ada timun dan ada kerupuk. Oke, singkat cerita, mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Seperti biasa, sebelum makan minum dulu. Aduh, oke. Sekarang yang pertama, ini aku udah siapinnya nasinya nih. Ini nasi, terus ini ada kuping apa gitu. Nah, ini aku simpan di sini. Ini dia pakai bakso ya. Nah, ini aja lah, udah. Oke. Terus ada ikan tongkolnya nanti lah. Oke, kita makan. Hmm, ini teman-teman. Enak banget. Teman-teman di sini ada yang doyan sambal kayak aku gak banyak ini. Ini ambil sambalnya. Ya, awal-awal. Enak. Sumpah ini enak banget. Telurnya. Hmm. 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 Pedes. Hmm. Aku sampai belah dulu. Sampai keluar keringat. Saking pedesnya ini sambal. Minum lagi. Pedes teman-teman. Sambalnya kita ulek-ulek. Hmm. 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 Enak banget. Masakan ini nggak tahu gimana ini. Pokoknya rasanya enak banget. Pedes tapi nagih. Sambalnya lagi ya. Hmm. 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 Jadi sambalnya tuh pedes banget tapi mau lagi mau lagi. Hmm.
Hmm. Hmm. Pedes banget ya Allah ya Robi. Hmm. Hmm. Nah, gini ya. Hmm. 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 Iya, pedes banget. Teman-teman, ini pedes banget. Aku udah kenyang banget. Nasinya habis. Sisa ininya sedikit lagi. Makasih buat yang udah nonton video aku. Jangan lupa untuk terus saksikan video aku di hari berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.